Kerido siudadano, for di e momento ku gobièrnu aktual a tuma mando, e trayekto pa yega na un operador òf doño nobo pa nos refineria tabata un prioridat. Nos a bin ta kana un kaminda desidido pa salvaguardiá kontinuidat di nos refineria. Nos punto di salida i meta final semper tabata i ainda ta pa mantené refineria abrí i sigurá ku trahadónan por sigui pone pan riba mesa pa nan mes i nan famia, i sòru pa henter nos komunidat por sigui benefisiá ekonómikamente. Pa logra esaki aktualmente Refineria di Kòrsou, esta RDK, ta na mesa di negosiashon ku e grupo Clash. Gobièrnu tin ku hasi tur loke ta na su alkanse pa fasilitá konkretisashon di un akuerdo nobo riba término mas kòrtiku posibel, pero konforme nos leinan. Pa e motibu aki, banda di e tim di spesialista ku ta kai bou di RDK, gobièrnu a lanta un Program Management Unit. E unidat aki, mihó konosí komo PMU, mester yuda fasilitá RDK ku tur aspekto den gobièrnu pa hasi e trayekto pa yega na un operador òf doño nobo pa nos refineria muchu mas fásil. E kontrakt entre RDK i PDVSA komo operador aktual di nos refineria ta yegando su final. Sirkunstansiasnan manera sanshonnan i ponementu di beslag ku ainda ta tumando lugá riba nivel mundial a pone ku ya nos a sinti hopi di efektonan negativo, pero nos ta sigui hasi tur esfuerso pa aliviá esaki dor di entre otro sigui buska solushon internashonal na benefisio di nos hende i negoshinan aki na Kòrsou. No opstante tur reto i ni maske kon haltu e seru pa logra nos meta parse, gobièrnu den estrecho koperashon ku tur aktor inbolbí a fiha un trayekto pa implementá. I pa hasi esaki di forma konkreto, dirigí i fásil pa komprondé, gobièrnu ta sigui skohe pa informá, pero muchu mas ekstenso i guiá pa un bosero ku ta kla pa komuniká riba tur aspekto importante di e trayekto aki. Un bes mas, mi ke enfatisá ku nos ta bai pa un resultado final positivo ku ta keda influenshá pa bon preparashon i direkshon. Mi tin fe ku pronto nos lo keda kla i por mira futuro ku konfiansa atrobe. Mi petishon na pueblo di Kòrsou ta pa sigui tur e kanalnan ofisial di komunikashon di gobièrnu di Kòrsou pa asina bo tambe ta bon informá tokante kiko tur ta pasando rondó di nos refineria. Huntu i ku fe den nos propio potensial nos lo superá kualke reto. Ban pa e resultado positivo.